Ekibaraza eki kyetabirweho abeebembezi hamwe n'abakozi ba disiturikiti ya Kyenjojo abatari ba muringo gumwe, ebitongore bitari bya gavumenti, abeebembezi b'amadiini, abashuubuzi hamwe n'abantu ba buriijo. Ensonga nkuru eyaturesere kubaire kurora ngu abantu nibaija kuheebwa embarirra aha kiki biki ebya gavumenti ya Kyenjojo ebaire nekora, biki embere bahika ninkaha, biki ebi baakiivingire kandi n'abasibensi nabo basobole kukaguza mbere batetegeriize rundi kukaguza ensonga zaabo ezi batali satisfied nazo. Ekitandikire n'okwanjura ebyo ebikozirwe omu mwaka gw'eby'esente oguhweire kandi bwanyima abatuura baatandika kuhayo ebibuuzo byabo barikuta abeebembezi hamwe n'abakozi baabo aha kisiika okubagambira ekizibiire obuheereza okuhika omu bicweka ebimwe. Ekyaro omuruka Buraaro egomborora Nyantungo. Busaho saviisi n'emu eya gavumenti ey'esemeriire kuha abantu mu myaka etaano n'ikumi eyakahikaga Buraaro. Kagabe maizi, karube ruguudo, kagube muti gw'amasanyarazi, kakibe buheereza bwona obusemeriire omuntu ow'aha akaruuru akoma obwakahikaga Buraaro. Abantu abosindikire kulima oruguudo rwaitu bakasiga baatwitira aha malembo. Hati obu tukuba nitugaigurra itwe nitwigarra oruguudo, kubo nibefoora basigire bakozire kunu batusiisiire. Aho neetagisa pipe, oruguudo already rucwekere kandi oli akaija yaharahara ahaiguru yagenda. Aba hoona nibagira ngu emirimo emwe neetwara sente nyingi beitu ekorwa omu muringo gw'ekishobobo. Hariho ekigambo ky'eirwariro. Owange aho bakatandika eirwariro omu mwaka guri, ebya Nyantungu na Kyeruguru bikahwaho habwaki tirihwa? Kandi arolerera abantu abo nibaha? Injiniya abaruga Kampala barolerera Kyenjojo hanu tihataaho ba injiniya. Eki kiremeseze emirimo hanu kurubata obusobozi kwegarurra haiguru. Omu bindi ebihairweyo n'emibazi okubura omu marwariro ga gavumenti, okubura abashaho, okuburwa amashomero hamwe n'abashomesa batarikumara. Rya Kyenjojo General Hospital nibagamba bakugyayo tibakusangayo mibazi, abasaho bariyo baitu emibazi busaho. Emibazi ei tukutunga nitugitunga kandi abantu abatwatekaniriize kurora ngu nibakutunga emibazi egi bahinguraine obwingi. We need to make two requests, one to get funds that enables us to get more land for the expansion of this hospital. Nitusaba gavumenti hati obu eraaba negaba sente z'enguudo ezigabire mu kilomita. Ekyokurorraho, Kyenjojo twine kilomita 2105 etuheereza habwa sente ezo. Abandi obu baraaba baine kilomita 2000 ebaheereza habw'esente ezo. Ebyoma byaitu nitubikozesa kuruga Baraza paka Sande. Violet Arinda, orikwebembera ekitongore kya Twaweza East Africa, Naagira ngu ebirugire omu kibaraza eki nibyija kutwarwa aha beebembezi abarikukiraho. Harimu ebintu ebirugireyo ebikuru Office of the Prime Minister byegenda kutwara ehondekereze kandi beyami bataireho beragire ngu baija kukora ki kubihondera. Bagarra amakuru nibagagarurra abebembezi ba hanu nibagagarurra abataka rundi abaikazi. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana.